Awe nos ta den un di e tres partinan di e cierre di nos aña escolar pa loke ta trata e graduadonan di Colegio EPI. Nos tin en total cinco opleiding akinan. Nos tin welzijn niveau cuatro, welzijn niveau tres, nos tin apothekersassistenten, nos tin tambe verpleegkundige y verzorgende. Ta asina cu siman pasa djabièrnè nan a haya sa oficialmente cua tabata e graduadonan. Awe nan ta firma nan diploma y tambe nan ta huramenta. Nos nos ta bezig awor aki na e parti di firmamento di diploma a pasa, awor nos ta wardando ariba minister pa por sigui cu e parti di huramentacion. Nos tin e aña aki un total di 121 graduado parti over di tur e opleidingnan. Tambe nos tin e aña aki un grupo di Bo a bisa BBL ta personanan ku ta traha, por ehèmpel na hospital, i nan ta bin skol. Ta nos tin un grupo mas o ménos di 20 tambe di nan. Entonces nan ta forma parti di e 121 total ku nos tin. Kada biaha ku mi topa nan, mi ta felisitá nan, mi ta kere esaki ta pakiko nos ta ei, pakiko nos ta traha den enseñansa, pasobra ku ora bo wak ku nan ta gradua, ku nan ta haña nan diploma, esei ta e satisfakshon mas grandi ku bo ta haña. M'a felicita nan mas cu un biaha caba y mi ta keda felicita nan y cada biaha cu mi wanda esey ta loke ta haci mi contento di parti di full e directiva, management di Colegio EPI, Unidad, Unit Salubridad y Servicio, tur e docentenan, nos ta felicita nan tur naturalmente, djamars venidero nan lo ricibi nan diploma. Y mi kier aprovecha tambe pa gradici tur e docentenan, e mentoranan cu a haci tur nan esfuerzo pa por yuda pa e graduadonan aki yega caminda cu nan ta cu nan diploma den nan man. Nos tin 121 profesional mas riba mercado di Aruba. Esaki ta E Arubiano, bo website.